بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enn maladi ki tre danzere, pli grav ki bann maladi, vedir fizik. Nou ena kanser, malad leker, timer, boukou bann maladi, ki bann maladi potansielman mortel. Me lepir ki kapav ariv enn dimoun kan li gagn sa bann maladi la, se lamor. Me pou enn mizilman, lamor ce n'est que le commencement. Lamor se le commencement de la vie éternelle. Swa pou le meyer, swa dan Jannat, swa pou le pir, swa dan lanfer. Anfindkont, si enn dimoun li pe mor akoz swit a enn maladi medikal, alor, an realite, li pa finn afekte li grandman dan so lavi fitir. Me maladi ki fer ou ditor spiritielman, enn maladi ki kapav andomaz ou iman, andomaz ou ibadat, sa li pli danzere. Parski si enn dimoun, enn maladi spiritiel ki finn detrir so iman, me li pli grav ki li finn mor. Parski si enn dimoun so iman inn fini, vedir koronpi, inn fini detrir, be kot li pou ale? Li pou al dan Jahannam, lavi eternel dan lanfer. Si enn dimoun, enn maladi finn detrir so bann ibadat, be li pou vinn devan Allah, li pa'nn fer swalat, tou so swalat inn anile. Be ki so konsekans devan Allah? Li grav. Alor donk, se pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala finn desann de soura, Souratul Falaq, Souratul Nas. Sa de soura la ti revele swit a enn evennman extraordiner. Enn evennman extraordiner ki ti arive dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan enn dimoun ki ti abitie fer le va-et-vient dan lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn Zwif, enn Zwif. Ankor enn fwa, le mo Zwif, ki nou bizin toultan gard li fre dan nou latet. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Zame bann Zwif ni bann Nasara pou satisfe avek twa, mizilman. Ou imazinn ou, enn dimoun, enn non-mizilman, li viv dan lakaz, li zwenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li donn li lame, li koz avek li, li viv dan so prezans. Me selman la osi, li fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ditor. Al konpran lanatir de sa bann de sa bann personn. ولن ترضى عنك اليهود. Zame zot pou satisfe avek twa. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا. To pou trouv bann ki ena pli boukou lennmite anver bann ki ena iman, اليهود, bann Yahoud, والذين أشركوا, e osi bann idolat. Alor, sa Zwif la, ki koni kom Al-Labid ibn al-Asam. Al-Labid ibn al-Asam ti ansorsel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti fer diab lor li, ti fer sorselri lor li. Alor, nou size, se pa sa evennman la. Nou size, se pa sa evennman la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti gagn sorselri e sa Zwif la ti servi seve ki tonbe depi labarb oubien depi so latet e ti anvlop sa dan enn pegn ki li ti pe servi e finn fer lasorselri lor la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti sibir lasorselri. Me selman, malgre ki sa tip de sorselri ki ti fer la, sete enn sorselri telman for ki so lefe, li ti kapav fer lefe lor lezot dimoun osi. Normalman, kan enn sorsie li fer sorselri lor enn dimoun, li pa pou sote, li pou al lor lot dimoun sa. Li pa koumsa sa. Kan enn sorsie fer sorselri lor, par exanp, lor enn dimoun ki apel Ibrahim, li pa pou rat Ibrahim, li pou vinn lor, sipa Ilyas, li fer sorselri pou sannla la. Me sa sorselri ki ti fer lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti sitan grav, danzere, ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam, apre ke Allah finn geri li, boukou zour, avek boukou doua. Pa koumsa mem. Tousala se bann lexanp pou nou sa. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti et ansorsele, li pa'nn bien toutswit. Li pa'nn bien toutswit, li. Li finn bien inpe zour apre, malgre ki li profet. E dan hadis, li dir, دعا ودعا ودعا. Li pa'nn zis lev so lame, "Ya Allah, geri mwa", non. Li finn kontinielman, toulezour, gramatin tanto, li pe fer doua avek Allah pou gagn shifa. Ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li so shifa. E kan finn deter sa sorselri la dan sa landrwa ki ti, vedir ti antere dan enn pwi. Sa pwi la, ki'nn ariv sa pwi la, so delo finn vinn kouler rouz disan. A tel pwin sa sorselri la ti for. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti fer kouver li e dan enn fason kot personn pa kone kot sa li ete, pou ke dimoun pa afekte avek sa. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti gagn bel problem li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li sou proteksion Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn protez Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek plizier bann anz. Sak dimoun ena bann anz gardien. Tou dimoun ena bann anz ansam avek li lala. Mo ena bann anz avek mwa, ou ena bann anz avek ou. Ki apel sa bann anz gardien. Alor donk, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, له معقبات من بين يديه ومن خلفه. Zot, li ena bann gardien depi bann anz, par devan e par deryer. يحفظونه من أمر الله, ki protez li kont bann danze ki pa sipoze ariv li. Nou osi, nou ena bann anz gardien, me le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so sekirite li plis. E li kler pou konpran kifer. Parski li, li pli, vedir, fer fas danze. Shaytan anvi atak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou dimoun. Akoz sa ena pli boukou gardien, gard-kor parmi bann anz pou protez Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pou set rezon ke, a sak fwa ki Shaytan inn rod fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ditor, li pa'nn resi. Inn rod atak li fizikman. Shaytan finn rod atak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fizikman. Kouma finn rod atak li fizikman? Inn pran dife, inn rod alim sa dan so vizaz. Enn flanbo dife. Inn pran sa, inn vinn fons sa dan vizaz Mubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn kapav. Kifer li pa'nn kapav? Parski li sou proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. Shaytan, avek konplisite de bann Yahoud, finn rod fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam gagn destriksion. Me selman, zot pa'nn reysi. Zot inn anpwazonn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn mor, me selman li'nn malad. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ariv li? Ti ariv li enn sel kitsoz, pou sa vinn enn leson pou nou. Pou sa vinn enn leson pou nou. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, si ti anvi, pa ti pou ariv sa. Si Allah ti anvi, nanye pa ti pou ariv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kifer inn ariv enn ti kitsoz, parski dan sa ti kitsoz la, li inportan pou nou. Li, li le model. Alor, li'nn bizin sibir sa pou nou, nou tir leson. Ki ti ariv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se ke li ti gagn problem doutans, konfizion, doutans. Li pa kone, li pa pe sir, li'nn rant dan konfizion. Konbien madam li ti ena? Plis ki 11 madam. Sak zour, enn madam so drwa. Savedir li fer letour de sa 11 madam la, sakenn so zour. Me li pa kone, eski sa se zour de Aisha radiyallahu anha? E kan madam la gagn so zour, bann madam la, alor li donn zot zot hak, drwa a rapor intim. Me li pa pe kone, li pa pe sir. Li finn donn sa madam la so drwa oubien non? Sa tourmant li, li fatige ar sa. Apar sa, li pa'nn gagn nanye. Alor, nou, seki inportan pou nou, se sa ti bout la. Doutans. Doutans, enn malad ki pli danzere, doutans ki koni kom shak, marad ash-shak. Doutans, li pli danzere ki kanser. Li pli danzere ki malad leker. Li pli danzere ki sida. Parski tousala, li touy ou apre, ou al viv apre dan kot Allah. Me sa la, non. Si sa malad doutans la detrir ou, ou plas se lanfer. Alor, fer atansion. Se pou sa ke Shaytan, li servi sa kom enn zarm. Enn de bann pli gran zarm de Shaytan, se ash-shak, doutans. Shaytan so zarm privilezie sa. Boukou dimoun gagn sa problem. Me selman kot zot pou galoupe? Zot pa kone ki pou fer. Ki dokter kapav tret sa? Ena dokter kapav tret doutans? Pena sa. Kapav, sirtou ena bann sikolog ki kapav ed ou pou viv avek li. Me kouma tir sa? Li invizib sa malad. Li pa enn malad tanzib sa, pou nou kapav trouv li, resanti li. Li vinn depi lespri. Alor donk, Shaytan, so zarm ki li servi, kouma dir, pou detrir ninport kisannla. Alor, kouma Shaytan servi sa? Li servi sa dan tou domenn nou lavi. Parmi ladan, Shaytan li servi sa pou atak nou iman an premie. Hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Ya'ti ahadukum ash-shaytan." Shaytan pou vinn ver zot. Shaytan li vinn ver zot. Kouma Shaytan vinn ver nou? Nou pa trouv li, biensir. Oubien nou trouv li? Nou trouv li, nou pa trouv li? Shaytan, nou pa trouv li? Oubien nou trouv li? Toulede. Minal jinnati wan nas. Parski dan soura Qul a'udhu bi rabbin nas, sa mem ki nou pa dir de soura inn desann, ki li dir? Ki li dir? Invizib la? Qul a'udhu bi rabbin nas. Dir, mo sers proteksion avek Rabb, selwi ki propriyeter, selwi ki nouriser, le kreater, selwi ki ladministrater de tout lakreasion, kreater de bann dimoun, Malikin nas, le rwa de tou bann dimoun, Ilahin nas, selwi ki bann dimoun sipoze adore inikman. Min sharril waswasil khannas. Contre le mal de al-waswas, celui qui fait waswasa. C'est quoi waswasa? Waswasa veut dire souffler. Li soufle bann move panse. Soufle bann bon panse, apel sa waswasa? Non. Apel sa ilham. Ilham. Kan bann anz koz avek ou dan ou lespri, apel sa ilham. Eski anz koz ar nou? Hein, eski anz koz ar nou? Ou sel sek profet? Koze bann sheikh. Me nou, pa koze? Anz koz ar nou. Parski apart ki nou ena bann muaqibat, bann anz gardien, avek tou dimoun ena enn, avek tou dimoun ena enn shaytan. Vre pa vre? Ki sa shaytan la fer? Li fer nou fer zikrullah? Ki li fer nou? Li fer nou fer bann move aksion. Li insit nou pou fer bann pese. Apart enn sel dimoun ki li pa kapav fer sa. Nabi Karim Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki fer? Parski iman, lafors Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav. Fas a iman Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fas a so lafors iman, fas a sa nour ki ena dan lapersonn di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav. Ki li fer? Li abat. Li abat kot ou ris li ale. Kone nou get enn bef, enn bef kan li debark lor kamion. Kan pe tire sa kantite koustik li fer la, tap par isi, tap par laba, apre kan li fatige, ki li fer? Kot ou ris li ale, nepli kapav li. Me Iblis la osi parey, shaytan la osi parey. Li pa kapav fer fas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam a tel pwin ki li finn aslam, soumet. Fala ya'muruni illa bi khayr. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, aster la, li pa ordonn mwa sof kiksoz ki bon. Ki kalite lafors iman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ena? Ki kalite nour ki ena dan lapersonn di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki enn shaytan ki finn kre pou fer lemal, ki finn kre pou invit ver lemal, li detourne, li koumans invit ver lebien. Alor, sa pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa pou nou. Alor, shaytan alladhi yuwaswisu, fer waswasa. Parey kouma shaytan, li fer bann move panse rant dan nou latet, Allah subhanahu wa ta'ala koz li kontan so bann kreatir. Parski Allah li kontan ki nou al dan paradi. Parski Allah li kontan pardonn nou. Parski Allah li kontan rekonpans nou. Li pa'nn les zis enn shaytan avek nou. Li'nn kre enn anz osi ar nou. Pa anz gardien non, enn lot anz. Ou'nn gete dan desin anime, ou trouv enn ti, par exanp, enn ti bolom la avek enn serk lor so latet kouler blan, avek enn lot la vinn kote gos avek de ti korn. Ou'nn gete dan ti komik, dan fim sa, ou'nn gete, pa'nn gete sa? Reelman, ki koumsa sa, dan hadis. Kan sa shaytan la, li fer waswasa avek ou, pou fer bann move travay, sa anz la, li fer ilham. Li koz bann bon koze avek ou. Donk, waswasa, se enn kiksoz satanik. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Dan leker dimoun. Li fer met doutans dan leker dimoun. Li met doutans dan leker dimoun oubien dan lespri dimoun? Doutans dan latet, sa dan leker. Wi. Anfet, leker ek lespri ena enn koneksion sa. Kan ena bann medsin ki mo'nn tande, mo pa medsin, mwa, sa ki mo'nn tande, sa ki mo'nn lir enn tigit osi, aparaman ke Leker avek lespri, li koumans dan enn sel plas, apre, lerla li transforme. Savedir, labaz la, se leker sa. Lerla li kontign gard koneksion avek sa lespri la. Leker ki kontrol tou kitsoz. Leker ki kontrol tou kitsoz. Dakor? Alor donk, الذي يوسوس في صدور الناس. Li met bann move panse dan leker dimoun. Kisannla? الذي، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Ki ete sa khannas? Waswas, setadir selwi ki fer waswasa. Al-Khannas. Khannas, shaytan, li, de so natir, li pa vinn asiz ar ou, li. Li makiavelik, li. Li vini, li soufle enn move panse, apre li ale, li. Pou pa remark li. Dan boukou dimoun, ena boukou bann seytan parmi dimoun koumsa. Li vinn kot ou, babi, kala, tchatchi, li nek zet enn parol, apre li ale. Al lage kouma misie aster ou. Pa viv sa, ou viv sa, pa viv sa. Koumsamem sa, samem ki apel khannas la sa. Li vini akoz sa, li. Li vini pou fer enn sel travay, li. Ayo, komie zour mo pa trouv ou, anfet, manti, tousala. Pa komie zour li pa trouv ou, bann rev ou, tousala, manti. Li ena enn kitsoz dan so latet ki li anvi dir ou, ou pou gagn kout dibwa taler kouma misie la. Ou pou al lage ar li la. Li kit sa ou, li ale li. Sa apel sa khannas. Bann ki kontan nek vini soufle enn move kitsoz, apre li ale. Li revini, li resoufle enn kitsoz, apre li ale. Sa se khannas. Sa se travay, sa se shaytan sa. من الجنة والناس. Parmi djinn e osi, malerezman, parmi dimoun. Savedir fer atansion, atansion, ou pe get de lwin, ou pe rod lennmi la kote, lennmi la koste ar ou. Parski lennmi la, fer atansion, pa zis djinn sa, hein. Shaytan la pa zis djinn. Shaytan la parmi dimoun osi. Atansion, ou pe tro al rod kot shaytan ete, ler gete shaytan la pe asiz ar ou. Shaytan la pe asiz lor mem ban ar ou. Shaytan la pe manz dan mem lasiet manze avek ou. Shaytan la pe fer mem salat koste avek ou. Pa kone kot li ete sa. Savedir bizin vizilan. Savedir, ki zot fer, zot sem bann dout dan latet dimoun, dan leker dimoun, e sa bann dout la, li fer ou ditor. Dan boukou fason, doutans fer nou ditor. Nimero 1, pli gran ditor, se ke li detrir nou iman an Allah. Se pou sa, sa hadis Bukhari, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "يأتي أحدكم الشيطان", shaytan pou vinn ver zot, فيقول, savedir li vinn ver nou, ki vedir sa? Li vinn fer waswasa. Swa ki si enn djinn sa, li vinn invizib. Swa li vinn enn insan, li vinn dan form dimoun. Oubien djinn vinn dan form dimoun. Hein? Kapav sa? Biensir kapav sa. Konbien fwa inn arive sa dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Bann sahaba, djinn, shaytan ti pe vinn dan form dimoun ar zot, ziska mem bann lage ar shaytan. Bann Abu Hurairah radiyallahu anhu pa ti deza trap enn? Dan ki form li ti vini? Pa dan form dimoun mem? Ti vinn kokin dan Baytul Mal. Ti vinn kokin, Abu Hurairah pa'nn trap li. Parey kouma ti ena enn sahabi ti al pran delo. Pandan enn vwayaz, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti al dir li al sers delo. Inn ale. Enn dimoun dir li, "Non, pa pou les twa ale." Li dir dimoun la, "Les mwa ale, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir mwa inn pran delo. Mo pa pou les twa ale." Mo dir, "Ta sorti devan mwa, mo pe ale akoz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Zot inn lager. Li'nn kas nene sa dimoun la, li'nn bat li. Bann sahaba ti konn bate, savedir. Sa, zis soufle derout, fer derout soufle. Sa dan Hamari Kitab sa. Sahaba ti konn bate osi li. Kan bizin bate sirtou. Kan pa bizin bate, pa gagn drwa. Kan bizin bate, gagn drwa. Sahaba la inn bat li, kas so figir. Kan li'nn retourne, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Shaytan sa. Shaytan ki finn vinn dan form dimoun." Savedir, shaytan kapav vinn dan form invizib, li zet enn doutans dan ou lespri, dan ou leker, e sa detrir ou. Shaytan kapav vinn dan enn form imin, ou krwar imin, pe gete pa imin, oubien enn insan, shaytan li vinn ver ou pou fer ou gagn destriksion. Trwa probabilite. من الجنة والناس. Alor donk, shaytan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, يأتي أحدكم الشيطان, shaytan pou vinn ver zot, فيقول من خلق كذا, kisannla kre sa? Savedir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, koumsi pe dir, kisannla sa, kisannla kre later, kisannla kre lesiel. Parfwa ou asize, ou pa reflesi. Ou pe asize, ou pena nanye a fer, sipa ou lizie get lao, kiete gran sa lesiel la. Oubien ou pe vwayaze dan avion, oubien lor bato, kan ou get lesiel, extraordiner sa. Kan se zetwal, panse, get sa, kan se kiksoz la, sa, Allah inn kre sa, Allah inn kre zetwal, Allah inn kre soley. Shaytan fer ou pans sa. Shaytan fer ou pans lakreasion. La, enn tre kiksoz, enn kiksoz extra, kouma dir, drol. Kisannla inn donn nou lord pou obzerv lakreasion, pou panse? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pa'nn dir nou, hein? إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، hein؟ لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Bann dimoun, zot reflesi kan zot trouv later, lesiel. ربنا ما خلقت هذا باطلا. O Allah, to pa'nn kre sa pou nanye, ena enn rezon. Savedir li pe pans, get lakreasion, li panse, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer eloz bann dimoun ki medit lor lakreasion pou konpran grander Allah. Savedir, li nob, sa enn bon travay sa, pou asize, pou sey konpran ki kalite kapasite Allah ena. Be ala Iblis dir ou pans Allah, Iblis dir ou pans lakreasion. Kouma sa? Be wi, samem ki apel an arab talbis Iblis. Sa se enn stratezi de Iblis. Parski Iblis enn gran zougader. Iblis enn pli gran zougader ki ena. Kiete sa zougader? Gambler. Ou gamble. Ki vedir gamble? Ou azarde. Ou ena, ou gagn premie lekours, deziem lekours. Mwa, mo ankor rapel lekours, hein, mwa pa konn bann nouvo soz la. Right? Gagn trwaziem lekours, katriem lekours, ou gagn, sipa 10, 15 000 roupi. Bann la dir ou tiyo sek sa, setiem lekours la. Fini korek sa, zokey fini koze, fini pik seval, fini fer tou. Kalkile, ou ti ena, ou koumans ek 100 roupi, ou ariv lor siziem kours, 10 000 roupi. Ki ou fer la? Met tou lor la la. Samem ki apel gamble la sa. Samem ki apel gambling la sa. Konpran? Ena enn jos ladan sa. Abe Shaytan, li enn gran gambler sa. Li aksepte expoze. Parmi so bann gamble ki li fer, li kapav lev ou pou fer namaz. Li dir ou fer namaz? Kouma, Shaytan fer nou fer namaz? Wi. Shaytan fer nou lir Koran? Wi. Shaytan fer nou pans, get lakreasion pou pans Allah? Wi. Pena nanye drol ladan. Parski li pe gamble, li pe expoze la li. Li expoze, li donn ou, par exanp, ou pe zwe kart, ou pe zwe bann zwe de azar, parfwa ou zet enn kart, parski ki fer? Ou pe rod aste zwer la li, ou pe anvi kone ki li ena. Kan ou trouv li pran sa, savedir ou fini kone, vedir ki dan so lame. Ou zet sa, savedir stratezi sa. Fouti sa kapav tourn kont ou osi sa. Abe, Shaytan osi parey. Shaytan, komie krwayan linn brile koumsa? Li fer dimoun leve pou fer namaz, apre li fer dimoun la fer enn pese ki detrir li. Li dir li al namaz ta, al namaz ta. To pa al namaz, kifer li dir al namaz? Parski li kone so kamarad droge pe atann li dan kwin sime laba. Savedir so problem pa fer li fer namaz anverite li. So problem se ke fodre li leve pou li al namaz pou li zwenn droge la laba. Laba la, li sove, li al get droge la, li fer droge la pans so kamarad. Pa kone kifer li pe pans kamarad la. E li vinn al namaz ta. Kan kamarad la pe al namaz, li bat ar kamarad la, kamarad la dir li, ena enn zafer serye la. Anvole enn sel kout sa. Anvole al dan lespas, sa pa al dan lezer, al dan lespas, tousala. Kot li ti pe ale la? Namaz. Shaytan inn lev li pou al namaz, anfet pa namaz Shaytan ti pe rode. Shaytan ti pe rod fer li zwenn sa droger la. Se sa gambling de Shaytan. Alor donk, Iblis, Shaytan, li kapav fer dimoun get dan lesiel pou pans lakreasion, pou dir, "Subhanallah, Allahu Akbar." Pa enn problem pou li sa. Parski li anvi fer enn travay ar ou la, li. Tan ki ou pa kriye Allahu Akbar, ou pa get lesiel, li pa pou kapav fer sa. Ki li pe anvi? Li pe anvi met enn dout dan ou iman. Li anvi fer ou doute eski Allah exis oubien non. Pou li kapav fer ou doute eski Allah exis oubien non, li bizin fer ou pans Allah avan. Alor, se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fayaqulu man khalaqa kadha?" Kisannla kree sa later la? Allah. Dan ou leker, ou pe koz ar oumem la. Kisannla kree sa, e lesiel la, extra gran sa, sa Allah mem kree sa. Pena personn ki kapav kree sa. Sa, ziska ki li dir ou, "Wa man khalaqa Allah?" Kan ou fini dir, lesiel inn kree, Allah inn kree, lalinn Allah inn kree, soley Allah inn kree, zetwal Allah inn kree. Apre li dir ou, kisannla kree Allah? Aster ki ariv ou dan sa ler la? Ena de kategori dimoun. Si enn dimoun li ena konesans, be, kestion bet, Shaytan pa kapav fer lefe lor li dan sa kote la. Parski li ena repons a sa li. Li ena so repons li. Gol la fizet. Parski kan Shaytan amenn sa dout la, li ena so proteksion li. Li kone ki pou reponn. Me enn dimoun ki zame li aprann din, li napa konn nanye. Ki li fer dan sa ler la? Li koumans abriti. Li koumans malad. Li koumans boulverse. E ki pli grav ankor, li onte, kouma li pou al demann sa? Kouma li pou al dir imam, mwa pa kone Allah exis pa exis? Kouma pou al dir imam, eski Allah inn kree sa? Kouma li pou al fer sa? Li gagn onte. Savedir li mor avek doutans lor Allah. Me si ou doute, ou doute konsernan lexistans Allah, ou mizilman? Non, fini. Ou'nn brile avi. Savedir, pou ki nou kapav reziste a latak de doutans, nimero 1, nou bizin swiv seki Allah finn dir, "Fa'lam", konn Allah. Konn Allah. Atraver so Koran, atraver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konn li. Aprann Koran ek Hadis, aprann bann prev. Ninport ki Shaytan met dan ou latet, ou ena so repons. Dakor? Sa se premie konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me dan sa hadis la, ena enn deziem konsey ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn done. Ki li dir, si kelkenn pe fer fas, pe sibir sa bann doutans, savedir, sa pe manz so latet, kisannla kree Allah, kisannla kree Allah. Alor, deziem kiksoz ki li bizin fer, wal yantahi. Arete ar sa. Ki vedir arete ar sa? Aret pran li kont. Si koze. Lor dounia osi parey. Enn dimoun pe rod sikann avek ou. Sak kou pase, li fer enn ti provokasion. Ou pas dan ou loto, li koz traver. Ou pe marse, li ririye deryer ou ledo. Li irit ou sa. Fer ou gagn ler sa. Si ou reazir la, li kasiet deryer kolonn, lontan nou pa ti pe fer sa, pa samem nou pastan, kasiet deryer kolonn, sikann dimoun. Sikann dimoun, kouma li vire, koumans kriye, enerve koumsa. Extra kontan, nou kontan. La, nou resikann li ankor. Koumsa nou ti pe fer, non? Ti ena enn bay pe latet. Sak kou nou kasiet deryer kolonn, nou riy li, sa ki li enerve la, ek so bann gro mo. Me sa, plis exit nou ankor, kouma nou trouv li, koumsa nou kasiet, nou rekriye, li rod nou ek so koler, ek so ros tou la. Savedir, get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir. Si ou ignor li, si enn dimoun pe pase, ou pe pase, li pe sikann ou enn kout, de kout, trwa kout, li pa trouv ou reazir. Li anbarase, Li pa kapav kontign ziska nou. Sak kou li pe fer komanter, li pa trouv ou reazir. Li agase, li koumans anbarase, li aret ziska nou. Enn tifi pe pase, ou pe soufle, soufle, ou trouv li ri, riye, oubien li dir sovaz, li kone kouma bann tifi fer bann senn, me ou pli sikann li, me sirtou tifi la, ou pe sikann li, ou pe soufle, li pe bes so latet, li pe ale. Deziem kout, li bes so latet. Ou anbarase ou mem. Alor donk, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan Shaytan pe koumans agas ou avek sa bann doutans la, ignor li. Pa pran li kont. Pa donn li linportans. Li pou vinn enn kout, li pa trouv ou reazir. Li vinn deziem kout, li pa trouv ou reazir. Trwaziem kout, katriem kout, 10em kout, li pa trouv ou reazir. Li dir, "Eh, mo perdi mo letan, les mwa al rod enn lot." Oubien, doutans la, li ale par limem. Sa se konsey nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir doutans dan iman, kan enn dimoun li gagn doutans dan so iman, konsernan Allah, konsernan Koran, konsernan Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konsernan Jannat, konsernan Jahannam, konsernan Yawmul Qiyamah, konsernan tou bann kiksoz ki invizib, ghaib. Premie kiksoz ki nou bizin pou kapav kontkare sa doutans la, nimero 1. Hein? Nimero 1. Ki bizin fer? Solision nimero 1? Konesans, aprann. Deziem, pa pran li kont. Ignor sa doutans. Ignor li, pa donn li linportans. Lerla, inshallah, ou pou bien. E sa stratezi la, li pa selman marse dan doutans sa. Li marse osi dan manifestasion Shaytan. Kan Shaytan manifeste dan lakaz. Kan Shaytan manifeste dan lakaz, alor, enn de bann fason ki li ale, li pa kapav reste, me kan li pe fer so sinema pou ou gagn per, ou pa pe gagn per. Kan li fer enn tapaz, ou pa gagn per. Kan li pas enn kout koumsa, ou pa gagn per. Enn kout, inn fer sa, deziem kout, ki li pou fer? Ki li pou fer ankor? Li ale. Savedir, sa se stratezi e hadis kler lor la. Kan ou donn linportans Shaytan, li, vedir li ogmant so latak lor ou. Kan ou donn linportans Shaytan, Shaytan pe met dout dan ou latet, ou al donn li linportans. Ayo, ou koumans panike, ou koumans strese, ou koumans plore, ou koumans, ya Allah, ki pe ariv mwa? Li plis atak ou, parski ou pe donn li linportans. Oubien kan ou rant dan lakaz, ou tann marse, ou koumans panike, ou koumans met bakara for for, ou pa kone ki ou pou fer, li plis atak ou ankor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li trouv enn sahabi, kan li pe rod mont lor so montir, lor seval, li'nn glise, li'nn tonbe. Kan li'nn tonbe, li dir, "Shaytan sa, Shaytan inn zet mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La taqul ta'isa ash-shaytan." Pa dir Shaytan inn zet twa. Qul bismillah. Dir bismillah. Pa donn li linportans, pans Allah. Pa donn li linportans. Pa dir Shaytan inn zet twa. Bliye li twa, ignor li, pans Allah. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa innaka idha qulta ta'isa ash-shaytan," si to dir Shaytan ki'nn zet twa, yata'azam. Ki ariv Shaytan kan to dir li, "Ayo, Shaytan sa, ayo, mo pe per, ayo, Shaytan pe vinn la, ki mo pou fer?" Kan ou koumans donn li linportans, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, yata'azam, li grosi. Swa fizikman li grosi, swa so lafors grosi, Allahu a'lam. Li grosi, li vinn for, li vinn kouma enn mons. Wa yaqulu bi quwwati sara'tuhu. Par mo lafors mo'nn zet li anba. Li gagn fakar. Li gagn larogans. Kan ou donn li linportans, li vinn arogan. Ou donn li rol, kouma nou dir dan nou langaz. Li gagn rol, li vinn pli arogan, li fer ou plis ditor. Bal qul bismillah, me plito dir bismillah. Kan to dir bismillah, ki arive? Savedir kan to'nn ignor li, to'nn pans Allah. Fa innahu yatasaghar. Kone ke Shaytan li vinn enn kalite tipti, hatta yakuna mithlu dhubab. Li vinn koumadir enn mous. Pena lefe. Savedir pa donn linportans shaytan. Donn linportans Allah. Azordi, frer an Islam, si nou ti per Allah kouma dimoun per diab, be anz ti pou vinn asiz ar nou fouti. Anz ti pou vinn donn nou lame tou. Kantite dimoun per diab, kantite dimoun per sorselri, kantite dimoun per demon, kantite dimoun per dimoun. Si nou ti per koumsa mem sa kantite nou ti per Allah, oubien lamwatie sa kantite la, be ki kalite iman nou ti pou ena? Alor nou bizin fer atansion avek nou iman. Savedir, shaytan, so latak privilezie, se nou leker. Li anvi atak sa iman dan leker la. Samem sa, gagn sa, fini. Li resi fer viktwar lor nou leker, fini net. Koumsa nou bizin protez li, sa leker la. Alor, me selman shaytan, li pa atak selman leker. Li atak nou lespri. Li kre bann konfizion dan nou lespri, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti arive. Se pou sa ki ou trouv enn dimoun, imam dir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apre, Allahu Akbar. Oubien kan ou trouv li fer sunnat, Allahu Akbar. Kat, sink kout li nek fer koumsa mem. Ki pe ariv li la? Li pa pe resi, kouma dir, fer takbir la bien. Sak kou li fer takbir la bien, li panse li pa'nn fer li bien. Oubien ou trouv li, baya bou pe fer wazou. Enn misie, enn lexanp sa, hein. Baya bou pe fer wazou. Ou'nn vinn tar ou. Ti pe fini, ti pe lav so lipie drwat, rezis so lipie gos. Ou'nn fini fer wazou. Ou'nn fini vinn dan masjid. Ou fini pe fer de rakat, e ta ou get par deryer, baya bou ankor pe lav so lipie. Ou asize, ou pe atann namaz, ou get par deryer, li ankor pe lav so lame sa enn kout la. Kouma li lav so lame? Li refer wazou ankor. Sa se doutans, malad doutans, sa se enn maladi sa, hein. Li ale mek wazou. Oubien ki kantite malprop ki ou kapav malprop, ou lekor ki kantite sal kapav sal. Kan ou al begne, konbien minit? 5 minit? 10 minit? 15 minit? Ou begne 15 minit. Me enn dimoun begne 2 zerdtan. Enn dimoun begne 3 zerdtan. Mwa, mo konn enn madam, li begne depi fajar ziska 10 er lematin. Li pa fouti sorti. Parski li pe, dan so latet pe manze, non, li pa prop. Li pa prop, li pa prop. Li res fer rousel mem, li pena rousel, li pena rousel, li pena rousel. Mo konn ena dimoun, kan li fini fer so bezwin dan twalet, li lav twalet, li lav saldebin, li lav so lakaz. Ki ou dir? Li lav partou sa enn kout la. Li pa kapav reste, li malad. Sa se maladi shaytan. Savedir shaytan atak ou, manz ou lespri avek doutans. Shaytan atak ou lor kantite rakat ki ou fer, ou pa kone. 3, 4, 3, 4, 2, 1, 4, 3. Enn kout ou gagn doutans dan swalat, be sa normal parski nou insan nou. Landime ou regagn, ou refer erer, kapav latet fatige, ou ena traka. Trwaziem zour osi, pena problem. Me si toulezour ou pe gagn sa, kone se latak shaytan. Ki bizin fer? Si nou konpran sa premie la, ki nou bizin fer? Kan toulezour nou pe gagn, mo fini fer wazou, mo fer li bien la, mo kouma mo rat enn kiksoz la, eski mo refer? Ok, pou enn kout li pena problem. Landime ou regagn sa mem linpresion, mo kouma mo pa'nn fer li bien. Ok, deziem kout. Kouma ou trouv sa pe vinn de, trwa, kat, sink, li pe ale mem. Sa se waswasa shaytan sa. Ou fini begne, ou pe swiv ou lekor, mo krwar mo lekor pa'nn mouye korek. Kapav mo latet ti pe tro fatige, mo'nn pans tel zafer, mo krwar mo pa'nn begne bien. Mo'nn rebegne. Ep, landime, kan ou rebegne, ou regagn sa mem problem. Ok, la ou koumans pran prekosion. Trwaziem kout, fini kone se waswasa. Ou pe fer namaz, ou pa kone. De, trwa, ok, ena sijda sahou. Deziem zour osi parey, trwaziem zour, kone sa se waswasa. Ki bizin fer kan ou gagn waswasa? Dan iman, nou konpran. Si nou pa pe kone kouma pou aret fer wazou, si nou pa pe kone, e pa enn ka sinp, plizier dimoun ena sa. Ena enn frer sot Langleter, li fer wazou asar ziska magrib. Li fer wazou asar, li pa ankor fini, namaz Maghrib pe done. Ki nou bizin fer si nou gagn sa bann kalite waswasa la? Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir? Walyantahi, nou pa gagn drwa pran sa doutans la kont. Kouma nou pa pran li kont? Tre sinp. Si arive, nou pe begne, nou pa'nn sir si pa nou'nn bengn korekteman. Nou rebegne kom prekosion. Deziem zour osi, nou trouv sa kapav. Me si nou trouv sa pe vinn trwaziem zour, katriem zour, ki nou fer? Walyantahi, ignor li, sorti ou. Sorti trankil ou. Souy ou vit vit, sorti. Pa pran li kont, pa donn linportans sa doutans la. Ou pe fer wazou, ou fini fer wazou, mo krwar mo ti kit enn bout sek. Mo pans sa inn fini sek avan. Ok, refer wazou la. Ou'nn refer wazou. Deziem zour osi parey, tansion ou koud ti sek. Ou'nn refer wazou. Kouma ou trouv sa vinn trwaziem zour, katriem zour, ou'nn fini fer wazou, e non, tansion mo lame ti sek. Sorti ale, al fer ou namaz trankil. Sa apel sa ignor li. Dan namaz, si ou pe fer swalat asar, ou pa pe kone trwaziem rakat, katriem rakat. Be, so prinsip, se ke ou baz lor minimem, apre, lerla ou konplet katriem rakat, ou fer sijda sahou. Deziem zour, parey. Mo'nn fer kat, mo'nn fer sink. Ok, ou'nn fer sijda sahou. Trwaziem zour, mo lor premie rakat la, mo lor deziem rakat. Si ou trouv sa pe vinn souvan, ou pa fer sijda sahou. Ou pa fer sijda sahou. Savedir si sa pe vinn souvan dan ou lavi, ou pa fer sijda sahou. Ou baz lor le maximum. Ou pa pe kone de, trwa, non, trwa la, korek la. Mo'nn fer trwa, kat la, kat la. Fer salam, ou pa fer sijda sahou. Kan sa? Kan sa pe vinn waswasa. Kouma mo kone sa pe vinn waswasa? Kan sa pe vinn regilie. Lerla mo pa ni fer sijda sahou, e ni mo pran li kont. Lerla ki enn dimoun li pou bien. Sinon, konbien dimoun inn aret fer namaz akoz sa? Konbien dimoun inn aret fer namaz koumsa? Li gagn, li pa pe kone li pe gagn sansasion, lirinn inn degoute. Li kas so namaz, li ale. Li al tcheke. Premie zour, deziem zour, finalman, li pa kapav fer namaz. Savedir, vwala shaytan, kouma li detrir lavi enn dimoun. Li kapav osi kas ou lakaz. Li kapav kas ou menaz. Ena dimoun, li invant doutans, pa kone kouma li invant doutans. Li koumans dout so madam, pa kone ki fer. Kisannla ti vini zordi? Kisannla ti telefone zordi? Li vinn paranoya. Apel sa paranoya. Ki to ti pe gete la la? Nou ti pe al dan loto, kifer to'nn get drwat? Kisannla to'nn gete la? Ala lager leve. Kifer to'nn get sa misie la? Me parfwa ou pe arive, ou lizie inn tap lor enn dimoun. Kifer to'nn get li? Kisannla sa? Atann, atann, mo get so nimero loto, mo pou al pran ransegnman, kisannla sa? Tansion to ti kontan li. Ala lager leve. Ou konpran la? Sa se travay shaytan. Shaytan li kapav fer kas ou lakaz. Ena misie, li met an dout, non, pa mo zanfan sa. Be kifer, kouma ou dir pa ou zanfan sa? Li pena okenn prev pa so zanfan sa. Li'nn met dan so latet pa so zanfan sa. Anfin, pa li ki'nn met, shaytan inn fons sa dan so latet pa so zanfan sa. Ala problem, donn talak. Mo pe koz bann ka, mo pa pe koz manti ar ou la, mo pe koz bann ka inn arive la. Misie la inn donn so madam talak akoz pa so zanfan. Piti la resanble li mem. Ki kalite latet inn gagn bate? Piti la resanble li. Non, pa mo zanfan sa. Pi ou trouve ki kalite malad dimoun gagne? Shaytan. Akoz sa ki nou bizin chers proteksion avek Allah kont shaytan, sirtou kont doutans de shaytan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.